Lamba táigiyoi, zere naf táigiyoi, hál in ezala gora zaibo naki eddurot dofon gora zaibo, iyanor sombonde uggwá maincé fusár diye. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar khulasa óiye de, manúic mara zonor baade tarár nok tok zodi lamba tákile ín haçi felon, ar mus lamba tákile ín haçi felon, yián córan jaiz né naki jaiz no? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé honó nos nái, dolil nái, manúic mara zonor baade ítarar nok haçon, mus haçon, zere naf saf goron, honó zodi hótona goráiya no tákile ítarare hótona gorí don. Yiánor mutalleka honó mustokil dolil nái, nos nái. Liháza ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf, yáni dolil nái mani ze córiyotor mazé ze cisínore dolil buli hoó, Kitabullah, Sunnate Rosul, ijmae umma, endilla honó dolil nái, yáni Kuranot nái, hádisot nái. Liháza Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú loiyóre añára foijjonto solfe salihin ókkolor adat córif hondilla, tarár adat hondilla, tarár amol hondilla, yián mikkána nozor goríyum. Tóile e masala yiánor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf, tinna imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, rahimahumullahu ajma'in, tini imamor nazdik mus ók, nok ók, maiyatottún honó cis endilla haçon nan yián jaiz nái. Yáni kiyólla tará honó kisimma yiánolla nos nái de, dolil nái de, manúic zinda zindilla accíl, mori zonor baade ei hísafe kofon dofon diyóre salatul janaza fori dofon goríbo. Yáni kofon di salatul janaza ar dofon. Zendilla accíl endilla. Honó kisimma musó haça no zaibo, nokó haça no zaibo. Ar oinno cisó, yáni zere naf wagaira saf gora no zaibo. Tinna imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i rahimahullah. Wa amma Imam Abu Hanifa, afwan. Wa amma Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihir nazdik la bas, saiyó abar. La bas hoón mani jaiz, no jaiz, ikká zano fore, la bas, fala haraj yáni. Goillé honó haraj nái. Fokot nok ar mus. Saiyó abar zere naf saf goríba. Zere naf ar khetan, yián jaiz nái. Tair nozdiko. Yáni zere naf udda khotona. E din yiánor mazé be ettefak ulama. Honó ahle elome ijazot no de inore khotona goron otoba zere naf saf goron. Wa amma ikhtilaf óiye de hoçé mus haçon udda nok haçonor mazé. Tóile muk haçon, nok haçon ar mus haçon. E diniya cis Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihir nazdik la bas. Wa amma tinno imamor nazdik yáni jaiz nái. Mukruh hoó, hoilé hoó, mukruh tahrimar dorojar mazé loi zai, hoilé hoó, honó osubida nái. Kéyal goijjó né? Ki hoi? Tóile tará tinno imame hoó de zeto dolil nái, masalan, yáni e masala yiánor mazé te dolil nái. Tóile Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaih forok gorí felaiyé. Mus haçon, nok haçonor mazé la bas hoiyé, fala haraj. Wa amma zere naf udda khotona goron yián mana. No buzó? Tóile ehón tinno imame hoó de, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, tará hoó de jaiz óile bekkúne jaiz ówa foribó, jaiz no óile bekkúne jaiz no ówa foribó. Tóile one zere naf udda khotona yián zodi jaiz no óile yiánor uore kiyas gorí uno jaiz nái. Lihaza tarár nozdik honó cis Rodde bodol no goríbo, mara zonor baade zendilla mara giyé endilla dofon goríbo. Wa amma Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaih tañí hoódde ki, fala bas, saiyó, musudda no hom mazé. Tóile mosala yiánor mazé ektelaf, onottú ziyán ektiyar goitté mone hoó, añáttu de laadde kene, yani jumhur ulamaye ziyán hoiyé, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, e hotá yián raje, yani manúic mara zonor baade nokó no haçibo, musó no haçibo, zere nafa saf no goríbo, ar hótonaiyó no goríbo. Yián aula wa afdal endilla lager. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.